Me casé con esto. Y todo lo que me gusta engorda. ¿Cómo coño voy a ser feliz? Yo creo que el chaval tiene razón. La felicidad está en las cosas pequeñas. Es que siempre estás pensando en el sexo, ¿eh? Os voy a decir una cosa. Te propongo ser feliz todos y cada uno de los días que aún me queden de vida. No os preocupéis, que yo no lo voy a consentir. ¡Ay! ¡Sí, sí, sí! ¡Ay! A ver, niño feliz, vamos. Bueno, eso no... Vamos, yo... ¿Para qué estoy yo aquí? ¿Será para algo? ¿Para evitar que sea feliz? Ya sabéis que hay quien nace con estrellas, quien nace estrellado. Y a Beckham le quieren hasta en Japón. Y a mí no me quieren ni en mi casa. Así es la vida. Este hombre quedaría mira más bien. Anda que vosotros... Menudo escándalo esta tarde, ¿eh? ¿Los habéis oído? Hombre, qué vergüenza. ¿Pero cómo podéis tener ganas a la hora de la siesta? Vamos, yo no me lo explico. No, es que ha venido de su clase de yoga con esos pantaloncitos negros que se pone y, claro... De verdad que lo siento si os hemos molestado, ¿eh? No, no, si no me molestáis. Os deprimís. Yo intento controlarme, pero es que... no sabéis lo que es mi marido en la cama. Sabe exactamente cómo darme el máximo placer en cada momento, ¿eh? Bueno, me toca y... bueno. Sobre todo hay una postura que... Hace calor aquí, ¿eh? ¿Cómo no voy a ser escandalosa? Bueno, pero supongo que es lo normal, ¿no? ¿Tu mujer no grita en la cama? Pues mi mujer grita, muerde, araña... Lo que sea con tal de no hacer el amor. ¿No te das cuenta que lo del sexo es lo de menos? Lo realmente bonito en nuestro matrimonio es que cada año que pasa estamos más unidos y nuestro amor se hace cada vez más fuerte. Yo noto que algo está creciendo dentro de mí. ¿Sí? ¿Quieres que te lo enseñe? Qué guarro es el tío, coño. En fin. Qué manía, tío. Qué manía de tenerme siempre los eructos por aquí encima, tío. De verdad que asco. En vez de tenerlos aquí abajo, se me quedan aquí, tío. Qué asco. Y tengo que hacer masajes para que salgan. Qué asco, tío. Y encima eso es peor. Me enseñaste tú, pero O yo fue maestro. la verdad es que estamos aprendiendo mucho el uno del otro. De todas formas, esta faldita tuya que te has puesto hoy también me ha distraído mucho. ¿Por qué? Hombre, porque es más corta que la que te pusiste la otra vez. Estaba más atento a tus piernas que a tus saques, que se veían los ojos. Ah, pues a partir de hoy me lo voy a poner siempre. Vale, pero lo que vas a hacer ahora es quitártela. Quítamela tú. ¿Así? Encantado. Aquí. Bueno, ya vale, ¿no? Sí, te me ha salido una teta, ¿y qué? Hostia. Qué bueno. Ay, qué risa, por Dios. Verás el lunes en la oficina. Además, la culpa es tuya. Yo creí que solo íbamos a jugar al tenis. ¿Por qué no me has dicho que en casa de tu jefe había piscina climatizada? ¿Y yo qué sabía? Oye, por cierto,
Yo creo que a don Emiliano le ha gustado. Y ha pedido que en su próximo cumpleaños seas tú la que toca la tarta. Qué vergüenza, por favor. Todas las mujeres de tus compañeros mirándome. Y tú ahí, en vez de ayudarle, haciéndote de la risa. Muy imbécil. Sorpréndelo, Marina. Estaba impresionado. Hace mucho tiempo que no te veo una teta. ¿Y el que te queda? Ay, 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 ay. ¿Qué es eso? ¿El qué? Esa ropa, ¿qué estás sacando ahí? ¿Qué quieres? ¿Es de la mujer de tu jefe? Por favor, dime que le quedaba pequeña y te la he regalado. Oye, que cuando le tirasteis a la piscina ella me dijo que tuviera su habitación, que tenía ropa seca y que cogiera lo que quisiera. Mira, este es de Armani. Mira, mira qué zapato, mira qué bonito. Pero si ni siquiera es tu número. Ya, pero de lejos no se ve. Pero tú estás de psiquiatra, ¿eh? ¿Pero cómo se te ocurre mangarle ropa a la mujer de mi jefe? Bueno, ropa y esto. Ay, Dios, ay, Dios, ay, Dios, Ay, ay, Roberto, Dios. por favor, no dramatices, que no se van a dar ni cuenta. Cógelo, que es para ti. ¿Qué sabes? ¿Qué es tu móvil? Dime quién es, ¿qué pone? Sabandija miserable. ¡Uy, mi jefe! ¡Uy, uy, va! ¡Uy, uy, uy! Hostia. Don Emiliano, le juro que lo de la ropa no lo ha hecho adrede. Es una enferma. Estoy esperando que me suba el sueldo para ponerla en tratamiento. ¿Cómo va mi matrimonio? Pues ni fu ni fa, pero ¿por qué lo dice? ¿Cenar con mi mujer? ¿Usted? Hombre, pues no me parece muy apropiado en el Ritz a las 10. Oye, ¿y no puedo ir yo también? No, pero si yo después de tomar el segundo plato les dejo solos. No molesto. Oiga, ¿por quién me ha tomado? Yo soy una mujer soltera y usted tiene problemas con su mujer, pues se busca una amante soltera. ¿Entiende? Vamos, hombre, lo que está diciendo. ¿Ah, sí? Muchas gracias. Guau, pues si me hubiera visto con 20 años menos, sí. Ah, bueno, vale, pues te tuteo, sí. Vale. Venga, sí. Sí, a las 10, que sí que voy. Venga, un besito, adiós. ¿De verdad vas a ser capaz? Roberto, tú dime algo más que cenar y yo le paro los pies. No, si eso me da lo mismo. A ver si le sacas un aumento y el coche de la empresa. Oye, y si sale el tema del puesto del subdirector, recuérdale que yo tengo más antigüedad que Martínez, que es un lameculos. Desde luego, si fueses igual de trepa en la cama, nuestra vida sexual se multiplicaría por 100. Voy a ponerme el camisón. ¡Qué bien! La camita para mí solo. ¡Epa! ¡Roberto, no has bajado la basura! Mañana abajo. No, ahora. Vale, ya voy. Ay, ¿qué es esto aquí? Epa, no vuelvo a jugar al tenis contigo en mi vida, de verdad. Por mí, como si se te cae el juez así encima cuando vayas a beber agua. Moni, para tu información, la ¿Quién coño raqueta es? es para golpear Ah, la vale, bola, pues. no en la cabeza. Pero tú Ya no sabía quién era. imbécil, estabas haciendo trampas. Yo te estaba haciendo trampas. No sé quién Pero coño claro, es, me tío. vas a negar que te estabas apuntando bastante de los que hacías. Pues claro que lo niego. Pero si al apuntarte el primer tanto, al ganarme el primer tanto, dijiste 15-0. Y al ganarme el segundo dijiste 30-0. Vaya morro. Como morro. Hostia. No se cuenta la crítica. Porque tú lo digas. Lástima no haber jugado más rápido. Para que hubiese llegado la muerte súbita. Además, ¿cómo se te ocurre ir a jugar al tenis así vestida? Haces el ridículo. El ridículo lo haces tú. Porque siendo calvo así le pones una cinta en el pelo para que no se te caigan los pelos por los ojos. Anda, Para el sudor, lista para el sudor. ¡Qué asco! Ah, ¿por qué no te has puesto la ropa de tenista que te compré? Porque la ropa blanca me hace más gorda. Y la que no es blanca también. Mira, ¡Imbécil! mira, ¿a quién se le ocurre entrar en la pista con el bolso al hombro? Mírate. Para guardar las pelotas. Si yo para ganarte a ti, vamos, con la mano me sobra. ¿Qué dices? Hemos estado jugando media hora y no has dado ni un solo raquetazo. Que me da un solo ratetazo. Ni uno, Es de tu nada. cabeza. Vaya boleado. Bueno, mira, que diga tu médico lo que le dé la gana, ¿eh? Pero si tienes que hacer deporte, corres detrás de un autobús
Mira, el vecino del segundo me guiña el ojo. Dale, Pepa, y dale. Que el vecino del segundo lo que tiene es un tic nervioso. Déjale en paz, que te va a volver a denunciar, mujer. Te digo que le gusto. Pero chica, si es gay, ¿Eh? que le gustan los tíos. Anda, mira como a mí, por lo menos ya tenemos algo en común. Bueno, vale, yo ya te advertido, ¿eh? Además, digo yo que habrá homosexuales a los que les gustan las mujeres. Sí, se llaman lesbianas. Pero qué listo eres. Y de qué poco te has servido. Bueno, me voy a luchar. Pues no hay agua caliente. Pero mira, que te he dicho que encendiera la caldera. ¿Y ahora dónde me lucho yo? A ver. O vete a casa del vecino, a lo mejor le gusta si te quedas a vivir con él. Eso. Bueno, voy a comer algo. Pues no he hecho nada. No me hace falta, porque me compré un bizcocho de chocolate. ¡Pues coño, dilo! Que es malísimo acostarse con el estómago vacío. ¿Pero cuándo lo has tenido tú vacío el estómago? ¡Imbécil! ¡Anda ya! Amor, qué gusto. La camita para mí solo. ¡Ay! ¡A la basura! ¡No! Mejor, así mañana no tengo que hacerte nada para comer. La madre que la parió. Mira, cariño, aquí viene una encuesta con los Qué manía de tener los eructos. Qué manía de tener los eructos aquí, tío. Qué manía. ¿Cuántas? Entre 2 y 3. Pues nosotros les ganamos a todos, porque debemos hacerlo más de Voy a tenerlos aquí, no, se me quedan aquí, tío. ¿Por qué te Qué crees que asco. engordamos? Somos deportistas de élite. El 90% de las parejas declara hacer el amor una sola vez a la semana. Un 8% asco, dos tío. veces. Y solamente el otro 2% restante afirma hacerlo 3 veces. Seguimos ganando. Nosotros hemos llegado a hacerlo hasta 5 veces en una noche. ¿Sabes qué día es el preferido por los españoles para hacer el amor? El sábado. Y la hora preferida entre las 9 de la noche y la 1 de la madrugada. ¿Qué día es hoy? ¿Sábado? Oye, ¿no tendrás hora por casualidad? Las 12 menos 3 minutos. Oye, que digo que como nosotros somos españoles, ¿qué te parece si le damos la razón a la encuesta? Con mucho gusto. Robert, ¿sabes cuántas veces hacemos los españoles el amor a la semana? Claro que lo sé. Ninguna. Entre 2 y 3 veces. ¿Sí? ¿Y cuándo lo hacemos nosotros? Que yo no me acuerdo. Es que no se refieren a ti a mí en concreto. Claro. Es que si se refirieran a nosotros, se les iba la estadística a la mierda. Se refieren a las parejas en general. ¿Cómo envidio a esos hombres que tienen mujeres dispuestas a hacer el amor 2 y 3 veces por semana? Seguro que esos hombres lo sabrán hacer. ¿Qué estás diciendo? ¿Que yo no sé? Pues si sabes, lo disimulas muy bien. ¿Y no será que tú eres frígida? Cariño, nuestro problema es que tu asunto es como el airbag del coche. ¿Por qué? Se hincha en un instante, pero inmediatamente se desinfla. Eso debe ser lo que les pasa a los tuyos. Bueno, mira, no tengo ganas de discutir, ¿eh? Buenas noches, voy a dormir. A ver, para que haga. Mira lo que dice aquí, Marina. El día preferido por los españoles para hacer el amor es el sábado, o sea, hoy. Ya. Y la hora preferida entre las 9 de la noche y la 1 de la madrugada, o sea, ahora. Ya, ¿y? Que nosotros también somos españoles. Hombre, tú por tu estatura podrías ser japonés. No me cambies de tema, que ya sabes a lo que me refiero. Sí, por eso te cambio de tema. Oye, ¿por qué no hacemos el amor? Ay, dale, que no me apetece.